In i Zolai gelhzia tu laitakin ah i laimal gawm, laimal gawm cite, i ZCLS lam bangah proper name vai-ah buai thei mahmah hi ve. Jesu le Khrih thu khawng bangah. Tua ciang kammal haksa deuh pawlkhatte hong koici gawm ding cih nei in, ahi hang a taktakah i Zolai-ah laimal gawm sangin ah i buaipih zawk pen kammal gawm, kammal kinai le kammal kigamla ding. Tua pen Zolai gelhzia i cih tuni takin zong ka bulphuh nop deuh le i mipi sungah lai gelhzia paidan i man loh penpen laimal gawm sangin ah kammal gawm, paumal gawm, tuate lamah kisam pen zaw i tam maw cih ngaihsun ing. Gentehna bangin i gengen ngei hih, hih laigual pen khiatna tampi a nei thei hi ve. Ka tanu mei kiangah tu kei in, tanu kinai sak ahih ciangah keimah ka tanu aw mei kiangah tu kei in. Ahi hang numei kinai le ka ta numei kiangah tu kei in. Hih pen, hua nu pen a mai-a ta tawh a kinai takteh ka tanu aw mei kiangah tu ken hi na. Hua nu pen mei tawh a kinai tak ciangah ka ta numei kiangah tu ken ci ciangah a khiatna kilamdang mahmah. Hih bang dana i Zolai i gelh cianga a kigawm ding, a kigamla ding, a dinkhop zia ding i siam le simnop mahmah in ah, i siam kei le a khiatna tuampipi pai thei hi cih. Tua ahih manin ah i Zolai gelhzia ka et takteh laimal gawm sangin ah kammal gawm tu laitakin ah i siam lah, i buaipih, i dot, i kidot tangtang thute hi zaw ding hi cin ngaihsun in ah kammal gawm thu hong bulphuh zaw ing. Tua manin ah Zolai gelhzia nambat khatna ah nambat hong pia suksuk ning in ah, 15 dong khawng om in, 14 dong khawng om in cin. Khiatna khat a nei awmalte gawm ding. Awmal cihte syllabic, syllable dong kici ding a. Gentehna in ah khiatna khat a nei awmal nih le thum a pha phial zongin ah gawm lel ding hi hang. Pasian pen i lawhteh nih a a kilawh hi hang, Pa le Sian ahi hangin ah khen lo ding. Pasian cihte amah khat bek ahih manin, gen nop khat bek ahih manin ah gawm lel ding. Sakhi, tokhum, khedap, vanleng. Hihte pen a theih nop tak i gen, i gelhna hi a, a taktakin kei mahmah zong, ei teng khempeuh zong lai i gelh takteh gelh suksuk kawma a gawmhuai pipi i khenkhakna mun tam mahmah hi. Tua ahih manin a huampi thu in ah khiatna khat a nei awmalte mal nih, mal thum a pha phial zongin ah gawm ding cih i paizia i mungpi khat a i gengen leh tuni tak zong nambat khatna a ka gen nop ahi hi. Tua ciangin ah nambat nihna ah kammal kithuap ahih kei leh a kihualte gawm lel lehang. Kammal i pau ciang kithuap ahih kei leh kammal kihual namte gawm lel lehang. Gentehna in ah pusuak pahpah, pahpah pen a kithuap ahih manin ah pusuak pahpah lel leh hoih mahmah, a mahmahte kigawm lel leh a kihual pai sese, ka piantit pai sese cih bang dan. Tuate hi a khin khian ka cih, kihual ka cihte hi a ci nuam hi in ah, khin khin hi lo in khin khian. I Zokam ah tua bang tam mahmah a, tuate pawl pen kammal kihual in la mai lehang. Tu khin khian cihte, a khin khian pen khen se kei lehang. Awng lela, lela pen awng lele hi lo, awng lala zong hi lo, lela pen aw kihual dan in ah, la in ah gawm lel hi lehang. Tai zeza, hih i Zokam ah i neih hih adverb i ci phial ding hiam, i kammal hoih mahmahte i gelh ciangin ah gawm mai lel leng bang ci ding hiam cih i thusunna thu nihna hi. A thu thumna, pauzepna kammalte gawm lel lehang. Hiah pauzepna kong ci lel a, particles hi in ah, i paute aw zawzen, maizen, zawsop, hoih lai dep, hi ai ve, hi ven, tunai bang ciang i zat tam. Tazen, hiau mawk, khe mawk, citciat cih khawngte pawl. Hih particles te pen a nung a mai-ah bang kammal, bang kammal om ta leh, amaute gawm lel lehang, amau nana kipuakhawm lingleng leh i laigelhna hoih pen ding hiam cih hoih tanghial cih khawng bang khense kei in ah, hih pauzepnate, i kammal zepnate gawm lel lehang. Thu lina ah, mathuap prefix te a zoma tawh kimatsak lel lehang. Ci ni ah, ki, kideih, kiho, kimawl, ki-it, kitawng, kilem, pi, pi bawl, pi cing, pi mu, pi ngaihsut, pi et cih bang dan. Mathuap dia i neihte a zom kammal tawh kimatsak lel lehang. Ngana pen nungthuap, suffix, suffix nam dia i ngaihsutte pen amau mai-a kammal tawh kinaisak lehang, bawl, cil bawl, khem bawl, kha, gen kha, khial kha, pih, hopih, lungdampih, sa, baihsa, neksa, sepsa, sak, damsak, deihsak, maisak cih bangin ah, i kammal ah a prefix, i kammal kipatna lamah a kibelh, suffix, i kammalte a nung lamah a kibelh nam piandan a i ngaihsutte a laimal tawh kigawmsak mai lel lehang cih thusunna ngana hi. A gukna, a prefix le a suffix a nih a kigawm a i neih om ahih teh, tuate zong pen a i theih lai tengin a gawm ding ci-in ah, kihai bawl, ki le bawl kigawm, kikhem bawl, ki-it dan, kikep dan, kipal kha, kipu kha, kisat kha, kiciahpih, kisihpih, kideihsak, kiphasak cih bang danin ah, kammal a mai lamah le a nung lamahte zong ama malbul mah tawh gawm a i theih lai tengin ah i thumungpi dingin ah i thusun nopna hi. Nambat sagihna ah, awmal saute thekna tawh khen lehang. I mi masate in ah hyphen pen thekna ci-in ah kammal na bul uh a, awmal sau syllable a tam mahmahte pen thekna tawh khen mai ding cih a kigawm dingin a pi in ah, a laimal hong sau luat mahmah leh tuate pawl pen theih baih dingin ah thekna tawh khen leng ci-in ah, i mal thum bang ho i lawhdan kibang lo. Sakhi tuihup, sakhi tuaitung, sakhi gunkhau. Khat bekin a pi in ah i Zokam ah nam thum bang om kha ding. A iang mal li, mal li ta phai ciang a, a lai panin hyphen mai lehang cih nidang pekpek a i ZCLS makaite a na ngaihsutna uh theituam sungten a taktak ah hih pen i gen nop khat hi. A hiang i gen ciang a kammal li bang phai ciang a, a kammal li teng lah khat a i gawm ding teng sau mahmah i teh, thekna tawh khuasia meide, kihehpih huaisak, kisimmawh bawlna. Tena i gen dan hi leh kisimmawh bawlna ahih ciang a vekpi a gawm dingin a pi in, gawm leh hong sau lo mahmah i dei ciang a, kisimmawh bawlna cih bangin ah thekna tawh khen hi lehang, i laigelh zia simnop telnop pen lo ding hiam cih i dinpih khat hi. Thugiatna ah kamkop ahih kei leh saklam banga i sanggamte in ah pau nupa khawng na ci uh a, kamkopte pen thekna tawh peh lel lehang, thekna hyphen tawh mat lel lehang, kamkop ah an nek tui dawn. A taktak ah an nek zong tui dawn zong Kawlte i a sa a tauh a cih bang dan pian a, nek le, nek namte le dawn namte dan in a pian a hiang a vekpi a gen nop pen khat dan pian hi lel ei ve. Cimawh genthei, gilkial dangtak, an khing tuibuk, khamtheih guihtheih, sungta putu, hawna ciana, thucin thutang, cidam mulmam, Kawlgam vaingam, hih kammalte bang pen saklamte i pau nupa a cih kamkop namte hi a, hihte pawl bang zong mal khat dingin ngaihsun in ah, a lai panin ah thekna tawh khen mai lel lehang hoih lo ding hiam cih i zat sawm, i zat gige, i paipih sawm dan hi. Kuana ah, H zat zia nam thum. I Zokam ah H zat zia nam thum i nei a, khatna pen Kawl lai a ha tawh kibang, a lai mung, hai, ha, ha kat ci khawng i gelh ciang a, a kipatna i gelh H i tamphu ci mai ni, tua i awsuah. Hih tawh kizui a ka phawk velval khat pen ka siapa uh Sia Sian Za Mung in ah a tapa Mangpi a neu lai a laisin, a Zo laisin tung lai ah HA ha pen siamahte in a hilh pen buai mahmah hi tuak ahi ve. Inn a tun ciang a pa kiangah dong in ah, pa, HA ha pen bang hanga HA ha kici hiam? HA cha ding hi lo hiam? Ci a dong hi tuak ahi ve. In Sia Mung in kei gen ngei in ah, kei zong ngaihsut tak mahmah khat. Ama min pen H i ci hanga, ama min, ama hihna pen ha hi in ah, hai, ha, ha kat. A nihna pen laimung huh dana i koih hi in ah, TH, KH, PH te a kizang. In aspirated kici in ah, kenten kah pana H aspirated hi cianga khah piang. P pen pah hi in, P pen aspirated ci in ah, H tawh thuah leng phah piang. Tua bang dana H a kizang. Tah pana thah, kah, khah, pah, phah. Tua nam khat a i zat hi in ah. Tua manin dena a kipatna lama i gen, gentehna in ah, K le H bangte vowel nih, sorry, consonant nih a kigawm lo hiam, consonant cluster hi lo ding hiam ci a ngaihsutna om thei a, taktak ah ei kam a, ci mai nin, i Zo kam a, TH, PH, KH te pen consonant nih kithuap hi lo in ah, khat bek hi ci leh, nam thumna pen aw tomsakna H. A diakin ah laimal tawpna i zat hi in ah, i tomsakna, aw khakna nam a i zatte hi. In, i tawh kisai in ah a ban zom in ah H thu ah khemno ci khat gen leng. Aw tomsakna lahna H i zat takteh, paulap kammalte ah, paulap ci mai ni, na i san tak ah, na ut leh ciah ta ni, hong it lo hi leh cihte pawl ah H i zat leh, pawlkhat in leh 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 zong ci thei hang in ah, a piang kikte genna ah kileh kik, zu thawl leh leh kuan cih khawng a kibang lo nih i gen tak ciangin ah, Pasian leh mihing, Zangkung leh Tedim cih bang dan leh i limzat, i zat ngei dan ahi banah, khiatna khat nei kamkopte ah, si le sa, nu le pa, mun le mual, gam le lei ci-in ah, nidangah H kiguang pen H guang lo-in ah, a malte zong kigawm lel le cih pen i mailam kalsuan zia ding dan, i paizia dan khat a i zat toto hi na. Minmal tawh awsuah kilamdangte ah H tawh kikhen thei. Gentehna in ah cing le cing te i awsuah lamdang, kilamdang deuh ahih manin ah H tawh khen, vung le vung pen H mah tawh khen in ah i hih zel hi a. Ahi zongin gentehna bangin ah lang, cin, lam, than, ing, ung, hang cite pawl ah pawlkhatte in ah H zong guang in ah, ahi zong hihte pawl bangah a kitelkhial pen mah ding ahih kei leh gen loin zong kizang thei ding in ah lamen ing. Gentehna in kei min bang Lam hi in ah, a tunga cingte vungte mah tawh awsuah kibang hi napi in, Khoi Lam Thang hong kici pen Zomi khat ahih nak leh Khoi Lam Thang hong kici lo ding ahi ve. In a kheltat cih ciat ah hih Lam pen min ah a kizat teh, min panna ahih leh cikmah teh Lam hi ngei lo in Lam hi den kei. Ahi hang a min lai le a min tawpna pen Lam kici ngei lo in Lam kici ahi ve. Khup Za Lam, Lam Cin Thang, ahi hang a laitak teh Khoi Lam Thang cih bang dan in ah kizang in, bangbang in ah i awsuah kilamdang ta leh H guan tangtang se lo in ah Zo aw, Zo khuak, Zo mite in ah tel lah khual tuan lo hi hang cih. Tua ciang kei neu lai bangin hua ing, ung, hang cihte pawl, lai hong khak ing, hong phawk ung cihte pawl ah H guang tangtang ahi ve. In tu hun teh damdam in ah a kiguang lo deuhdeuh, H pen a mang deuhdeuh dan in ah i Zolai gelh dan ah mu ing. H zat zia nam thum, a nam lina suak ve hi a. H zia nam khat ahi a, ihmu cih ciangin ah H zang in ah, ahi zongin ah i nu i pa cihte pawl ah IH zang tangtang lo. Tua pen tunai ciangin ah i zat dan, i lawmte tawh ihmut nuam diak hi, i lawm i gualte tawh khangno lai khawng lum ngeingai ihmut khop nuam diak hi cih bang a gelh ding hi lehang, i lawmte tawh ihmut nuam diak hi cih bang hi leh, a lem a hoih pen thei ding hiam cih ngaihsun in, hihte pawl, hih kammal citciat pen H tawh kisai in ah nidangin ka zak ngei munah i lai lamah i nu i pa masa ci mai ning, Nu Cing Luan Za Cingte, tua ciang Doctor Ginen Cinte, amau hun lai-a haktang tawh lai kikhen nam phadiak hi in ah, a ngaihsutsut ciang uh a, hih H a pian lo a a phamawh lo, H i guan lo a phamawh lo namte ah guan lo pen H tang zong a nuam tuam mahmah lo hiam ci phial uh ahi ve. In tua manin ah a telkhelh luat ahi kei leh amau i makaih hun pawl mah in zong hihte pawl pen limtakin ah na introduce uh amau mahmah in zong a zat paizia khat hi cih kei muhdan hi. Sawmna ah a zat dan, thulu, a zat dan nam thum i Zolai ah om in ah, hi zong a telhak mahmah thu bang hi a, den a science le art i cih bang dan in ah, hih bang lian i cih ding haksa mahmah kammal khat i cih ciat in ah, a yang a tam a huampi thu in ah nam thum in nei a, mintang in pronoun, mintang a omte a tuam din. Kamzopna tak ciangin ah i zat e le Mangten copula verb a ci a, a zat uh e, nam thum, a nam thum nei hi hang. Tua i neihte lakah mintang dingin ah a lawmnu a khedap, a lungsim hih pen a kikhen ding in ah, a hiang amah, ama, aman hong kha hih thu mahmah cihte hih pen bel ahih leh a mintangte hiang amah le amah gen kik nai manin ah amah, ama, aman cih tawh bel hih i gawm hi in ah, pronoun dan in ah tua pa i, na lawmnu, ka lawmnu, a lawmnu, na khedap, ka khedap, i khedap cih bang dan ding hi leh e pen a tuam din ai zat. Tua ciangin ah kamzopna, kamzopna a dingin ah ci leng a pi pen a thu in ah tuam din lo in ah kamzopna ahih manin comma tawh zong zui den ding a, hong pai a i cite pawl, khituite a luang ding a ci a laisak khawng, tuate nam kamzopna omte a mai-ah kammal tawh kinai in ah tua ciang comma tawh kizomin a ban hong pai lai ding kamzopna namte. Sawmna veve mah hih kammal ah, Mangten copula verb cih bang khat a zat khat uh hi in ah, Tibeto-Burman pau namte in ah nei phadiak ding hi hang ci a a kigen ahi ve. In pronoun tawh kisunin a hiang lai khol loin a tuam din. Gentehna in ah a lian, a sia, a tuamtuam, a pianzia i cih khawng pen a pianzia cihte i ci ngaihsut pak leng pronoun, a mai pronoun dan ding hi i ci hi in, tua lai khin lo zel lai ve. Kawl ah tam mahmah, a kawng a su a tam mahmah. Tuate namte pen hih bangah khen dingin, ahi zongin ei a dingin ah hihte khen hangin gentehna ahi, ahi hi, ahi hangin, ahi ciangin cihte pawl pen hi namte den a, amah i gawm bang danin ah hi, ahi hi, ahi hangin cihte pawl pen hi nam tawh gawm kik zel. In hih pen ei bek hi loin ah Falamte zong, amau ei hi munah amau si zangin ah, Sia Hre Kio in Lai Siangtho a tei lai-a a si, ei ahi cih pen khen hi tuak ahi ve. Tua cianga a sawt lo amau revision hi in ah, a revision hi cianga tua a kikhen teng gawm kik leuleu. A thu dang ka puah ding om ken, hih bekbek mah a puah hi ung ci in ah, Sia a thei kha i om ahi ding hiam ah, Sia Hrang Kap Nin kiangah Lai Siangtho kipawlna khawng ka tun ma pek hi in ci a, no Lai Siangtho puah ci leng a bang puah penpen no a ka cih leh, a si bek hi ka puah uh cim ci bilbel ahi ve. In amau zong i deih dan a ki, i tel dan a kibang lo zong kha in cin, tua hun lai khawng le hun a pai, hong pai deuhdeuh ciang, i san takah ahi, ahi hi, ahi hangin, ahi ciangin ci hi a te pawlah kawm a, a tungah a lian, a sia, a pha, a tuamtuam, a pianzia cite pawlah i khen. Tua pen a, e tawh kisai zat zia hi ci. 11na ah hih pen in zat zia hi. IN, IN zat zia pen i laigelhna nam thum om a, khatna pen sawlna, nihna pen kamzopna, dena a bang dan mah in, thumna a semkhia pa, a semkhia nu bangin hi cih lahna subject marker, tua nam thumah in kizangin, a zang lo Zolai gelh ciangin ah hih in pen zang siam lo thei, i zat dan kilamdang thei pen khat hi. A masa in ah sawlna ah imperative sawlna limin, hiah tu inla pau kei in, na mawhna kisik kik in, Pasian um inla kei zong um in, cih bang a gen ding, a gelh ding hi leng, hih in pen amah le amah tuam din, a mai-a te tawh kinai lo, kizom lo, amah bek a ding ding ahi cih i zat zia. A nihna ah in veve, a en veve napi in ah kamzopna, conjunction a yat tak ciangin ah, hong pai ciangin, hong pai ciangin, Japan gal lai-in ahi hangin, cite pawl a en mah hi napi in ah, hih pen khen loin a mai-a tawh i gawm ding. Hiah tu in la pau kei in, sawlna pen khen ding. A yang hih ciangin ah gawm ding. A thumna pen zong gawm leuleu ding. Sorry, khen leuleu ding. A semkhia subject lahna limin ah Mangte khawng in a neih loh hang en i nei. Sa in kelmawlpi le kel in thuak zo lo ding hi. Sa in, kel in i cih. Pasian in hong it hi i cihte, sa in gawm loin, kel in gawm loin, Pasian in zong gawm loin ah, subject lamah, subject lahsakna tawh a na din nak leh tua pen i khen ding ahi cih i kalsuan zia hi. Hih tawh kisai in ah thu kibehlap khat in ah themno cik khat hong gen hi leng. Nidang in ah CCOC kipat a kipan in ah Jesu in Topa hi cih i otpih khat hi. Hun khat teh kei lut madiak khawng ei phial tam maw, ZCLS lam pan a i makaite in ah Jesu in Topa hi cih ding kei in ah, Jesu pen Topa hi cih ding hi. In ahih leh a hong pai ding, a zom ding pen transitive verb ahi kul ding hi. Sepna khatpeuh, tanna khatpeuh om hen la, ama hihna genna pen in tawh hi kei hen la, Jesu pen Topa hi ci ding hi. Ci-in ah i nial nading om lo ahi ve. A yang tuate in tua bang cih ciang a, tua bang a ngaihsun khate in ah hong cih teh ahi ding mahmah bang napi in ah, Jesu in Topa hi cih pen Zomite in ah otkhaina la a hun zatna i zat a khelh lam zong i thiat lo khat ahi ve. In, tua pen thu behlap a kong genna hi in ah, a tomin in cih pen sa in kelmawlpih le kel in thuak zo lo ding hi cih. In pen a sai le a kel tawh kikhen ding. Pasian in hong it hi, in tawh, Pasian tawh kikhen ding cih a gen nuam ing. 12na, laigelh zia 12na hih pen vowel tawh kisai hi in ah, a thului in ah bang piak a hiam cih leh, aw phei lam ban ci in ah, dena i gelhte ah aw suak bangbang a gelh ding maw, ahih kei leh koi bang a gelh ding cih thu ah i thulupi khat hih 12na le 13na in ah, science ahi lo, art, formula tawh kigen thei lo pi khat, i laigelh zia khat om, hong gen nuam ka hi a. Hih aw phei lam ban cih, vowel assimilation i cih pen, ia a cih le ua a cih hih kammal nih a nei citciat hi ve. Ia, hih lamah ka khasa a na mu thei uh leh, ia pen hih I le E hi in ah, ia hi in ah, kia, sia, bia cihte hi in ah. Ahi zongin a kikal ah E om ahi ve. Ia, E. Pasian bia, Pasian bia lo, bia lo. Kia, ballpen kia, kiasak kei ve. Kiasak kei ve ci leng Tedim pau a man lo. Kiasak kei ve ci ding. Tua bang men ua, ua pen bua, tui bua, buasak kei ve. Khua, khuapi gua, lua, hoih lo mahmah. Ia, sia, nasia lua, nasia lua. Ama i awbul pen ia, ua hi napi in ah, i pau bang hun ciang hiam aw khat tomsak lek in ah, lam ban a assimilate, i le a, i le a gawmin e ci ziau, u le a gawmin aw i ci ziau pen i pau zia taktak hi napi in ah, i pau zia taktak a suak banga gelh loin a kammal bul banga i gelh i Zolai paizia khat ahi ve. A nuai-ah aw kilaih napi laimal kikhel lo hi. Bia, dawi i bia, dawi i bia kei hi cia i sim. A yang i gelh teh dawi i bia kei hi cia i gelh. Na tem ken i gelh bang len sim lehang na temtawi kiasak ken. A yang Tedim pa, Zomi pa ahi a, hih lai a sim nak leh na temtawi kiasak ken cia sim lel ding. Zu in hong siasak thei hi cia sim lel ding. Zu in hong siasak thei hi a cih leh hih pa bel i pau siam kei ei i cih ding. Dena ua bawsak ken i gelh teh BAW baw tawh gelh se lo. A yang BUA bua mah tawh gelh napi in bawsak ken ci lel. Guapum tawh a khawh hi. Kuakua in sim ta leh hih guapum tawh a khawh hi ci lo in guapum tawh ci ding ahi ve. Khat le khat kivua kei un. I gelh teh kivua. A yang i gelh teh, i sim teh khat le khat kivua kei un cia ua ci loin aw cia khat le khat kivua kei un. Tua pen i aw suak banga i gelh loh i Tedim kam i thuthukpi hi. Bang gentehna bangin ah midangte neih loh ei neih hi in ah i Lai Siangtho sungah zong un na zon uh leh, kih un na kih uh leh, i Lai Siangtho sungah om, i kammal ah kikhel. Tua leuleu tak cianga kiu, kiuh, zong, zon, ngen, nget. Tuate, tua bangte teh a laigelhna na khel pah lel, a aw khel bangmah a aw, a laimal zong i khel pah lel pawlkhat om hi. Aw. A dena ua le aw thu ah exceptional nam nih i neih. Khua pen min gelh dan ah tun KHUA khua mah tawh gelh zong pawlkhat i om ta a. A taktakin a beisa unin nam thumin kigelh dan ahi ve i Zomite lakah. Sia Kam Khua Thang, Sia Cin Khua Gin, Doctor Um Khua Hau, a gelh dan uh khaw, kho, ko. Tuate zia et pen Z a i gelh. Exceptional hite lo buang. A vekpi in dena a pualam a ki, a tunga i gen. I pau ciang kikhel napi in ah, i gelh cianga a kikhel lo. A kammal bul bangma i gelh, laigelh ziate hi ci. Hih 13na pen verb le adjective hi phadiak in ah, tanna le hih a zemnate a kikhel, word alternation. Tua Tedim Chin Henderson te gelhna khawngah amau form 1 le form 2 cia gelh in ah, en tua i Greek sin mang dan pian a. A yang i pen i Zokam ah zong om in ah, min kammal khat peuhpeuh min ahih kei leh name, min nominalized ahih ciang, ahih kei leh adverbial clause a om ciang, ahih kei leh kammal zem tawh kimat ciangin ah, hih aw kilaih bangbang in ah kammal zong kikhel hi ci. Aw kilaih bangin ah kammal zong kikhel hi. Ena kong gen masak khak, ngen un na nget uh leh te pawl. Tuate gen nuam hi ang tun. Hih 13A na ah min a suah ciang ci-in ah min ci mai ing in ah, nominalize ci-in ah, muang, muanna, mangthang, manthanna, minthang, minthanna. Kammal zong kikhel, aw zong kikhel. Sorry, a aw zong kikhel, a laimal zong kikhel. Muang pen muangna ci lo. Mangthang pen mangthangna ci lo. Minthang pen minthangna ci lo, minthanna ci. Tua banga a aw a kikhel bangmah in ah i laigelhna zong i khel, i zat ngeingeite, tua pen word alternation, kammal kikhel. Adverbial, hih adverb tawh a kizop khak tak ciangin ah muang, dingin ah muanna hi na sa, nong muan leh lian a let ciangin tu a tut laitak, a tu laitak cin an gelh lo, a lian ciangin zong ci a gelh lo in ah, a let ciangin cin a kikhel bangmah lai i gelh pahte. Sina kammal zem tawh kimat ciangin, kammal zem, muang, muanhuai, huai pen a zem ci mai in ah, suang, suantak, siang, siansuah, siang pen siangsuah, suang pen suangtak, muang pen muanghuai ci loin, muanhuai, suantak, siansuah cia i khel pen. Kamdang le paudang namte in ah nei het lo, a nei zong om phial zongin ah i theih ban khol lo. Kawlte nangawn nei lo, en nei in ah, hih bang dan a khel diamdiam lamtak zong i neu tunga hong kil zong i se lo. I nu ang sung pana, i tapkual pana, i siam a siamsa, i khankhiat, i Zopau i a thukna le i Zopau i a lamdanna hi a. Tua lamdanna pen hih cia, hih cia kikhel hi a, formula hih bang hi cih sin kul mahmah lo in ah, i nu ang sung pana i siamsa hi in. Ngen un na nget uh leh, zong un na zon uh leh cih pen, ngen un na ngen uh leh, zong un na zong uh leh cih bang dana i pau ngei lo pen, hih laigelh paizia, i gelhzia kong genna suak hi. 14na ding, a tawpna lam ding pen aw tawh kisai in ah tone, aw sang aw niam. Hih pen gen leng gen ding tam mahmah in a tom in ah, i neih loh mana buaina sangin i neih mana buaina lianzaw ding hi, lianzaw hi cih kei muhna hi. Mi tampi takte in ah, tang, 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 tang. I Zokam ah aw sang aw niam om napi in ah, bang hang nei lo hiam, neih huai ding hi ci-in a gen tangtang zong mi tampi tak om in ah, ahi zongin kei muhna lian ciangah tua i hih bangbanga i zat theih pen, i Zolai kumza bang i zat khit teh, tua zah pia buaihuai lo khol lo ahih manin, i neih loh mana buaina i cihcihte sangin ah, tua tone markte suah thuah hi lehang nak buai zaw, huai zaw kan lai ding hi ci, kei muh dan hi a. Tone mark pen thuah ding hi lehang a thuah dan nam thum bang om hi. Nam khat pen i laimalte mah, gentehna in ah Sia Tung Thang, Sia Mang Tung in ah, G khawng a kinai a koih bang dan piang a, H kibehlap khawng, ahih kei leh Y khawng, X khawng i zat loh khat peuhpeuh tawh a sang le a niam lahna cih nam khat hi in ah, nam nih pen comma le apostrophe khawng aw sang le aw niam dinga lahna hi in ah, nam thumna pen khat nih thum a laimalte ah tuna i muh lian bangah gentehna in ah, i neih loh mana buaina sangin buai, buai la om si, buai la om si teh, buai i cih leh a niam ahih takteh nambat thum hi inteh cih leh, buaina kikal ah buai khit takteh nambat thum a tungah a tuang lelek ah koih ding. Nambat thumna buai ci ding. Nambat nih le buai ci ding cih bang dan a gelh dan om in ah, tua banga bulh ding hi lehang i Zolai pen tua i gelh loh cianga buai hang i cih, neih huai i cih sangin ah nak buai huai zaw kan lai ding hi cih kei ka gen nopna dan hi. En, gentehna bangin ah TANG pen, TANG bekbek pen, ya, awsang, awsang ah tomsak lehang thautang, ankamtang, awsang veve pen sausak lehang tang, satang, a tang a, kei tang a, nang tang a, satang hawl. TANG veve pen ya aw tom hi leh, aw lai ah antang, an ne lo, tang a kawi lo, a mam. Ahih kei leh aw sau tawh hi leh nitang, tang le vaimim. TANG veve tawh kigelh thei vive ve. Tua ciang aw thumna ah, aw niam ah, aw tom tawh gelh ding hi lehang, tang natna, za tang khat, leitang. Aw sau tawh gelh ding hi lehang, ya, om kha lo a laimal ki tang, kip lo, vaimim tang khat, ya, aw mal khat na kiling kip lo, a tangte. Tua ciangin ah vaimim tang khat. Aw niam in a sau, tang, tang, zatang, tang natna, cih bang dan. TANG bek pen santaka hih lai bek ah zong nam guk banga kigelh thei ding ahi ve. En, tuate pawl, i haksatna khat a pen vowel a kop a gelh ding hiam, gelh lo ding hiam cih tua khat le, a nihna aw sang le aw niam i neih laina hi in, tuate khempeuh pen a taktakin ah i Zolai a siam, Zokam a siamte in ah tua zahpi a khen ding haksa khol lo hi cih, i buai theihna sung pana i buai penpenna pen hih lai mun tak hi cih kei kong gen nop hi. Hih bel dente hun i ngah leh zong ci lai ni in ah, thukhumna ah, den a i gensate ah kum 100 a cing lai nei manin ah i Zolai pen picing lo hi lo a, a hiang picin khit teh, i zat thei khit teh, hih mah tawh nopna thu, dahna thu, Pasian thu a kicing taka i gelh thei khit teh picin lam a manawh hi hang cih lungtang, lungsim, ngaihsut zia i nei ding. Nihna ah Zolai gelh zia pen formula bang dana khat le khat gawm nih a hih khit theih lohna thu i phawk ding le, tua ciangin ah i pau a nuntak lai nak le i lai zong nungta ding a, i lai a nuntak le a kipuahpuah, a kizunzun, a kilemlem ding hi cih i phawk ding. A lina, kei gelh zia, kei deih zia, kei gelh ngei dan cih tentan sangin ah, midangte gelh dan ah, a tamzawte gelh dan ah, i paipih ah koi bang dan ah hoih pen hiam cih i san theih ding. Tua pen a kisam tangsam mahmah khat in ah, a tawpna pen ah i Lai Siangtho, i Tedim Lai Siangtho pen Zolai khantoh nadingin Zolai simin hong sim lehang a, i nuntakpih dingin ah Pasian kammal simin hong sim lehang, tua tungtawnin ah i sin theih ding, i zuih ding le i nuntakpih ding tampi tak kibehlap ding hi cih tua teng kei kong gen thei hi ci.